Rannaniidud on väga liigirikkad kooslused. Kokku on neil loendatud 390 liiki taimi, mis on 26% kogu Eesti taimerikkusest. Samuti on rannaniidud tähtsaks elupaigaks mitmetele linnuliikidele, nagu näiteks niiduridi, tutkas ja väike laukhani. Rannaniite on enim ohustamas põllumajandustegevuse hääbumine. Kunagised suured kolhoosikarjad on kadunud koos kolhoosidega. Tänased põllumajandusettevõtjad eelistavad intensiivseid põllumajandusvõtteid ning karjamaasemel kasutavad suuri lautu, kus loomi välja värskele söödale ei lastagi. Karjatamise ja niitmise kadumisega kasvavad rannaniidud kinni, ala roostub ning looduslik mitmekesisus hääbub. Ohuks on ka randade täisehitamine. Suvilad ja sadamad kõnetavad tavalist inimest palju enam kui tuuline rannakarjama. Samuti on üha kasvamas huvi tuuleparkide rajamise vastu. Läänemere rannikut ohustab ka toitainete üleküllus. Endisaegsed põllumajandusväetised ja kemikaalid on teadmatusest merre juhitud ning toitainete üleküllus soodustab mereäärsete alade kinni kasvamist. Mõju avaldab ka maaparandus ja kuivendamine. Nii kaovad väikesed märjad lombid, mis on elu- ja toitumispaigaks mitmetele liikidele. Rannaniitude kui hävimisohus pool looduslike koosluste majandamist toetatakse riiklikult ja Euroopa Liidu toetustega. Oluline on märkida, et meie rannaniidud on Euroopa suurimad ning terviklikuimad. Toetusi jagatakse nii tehnika kui loomade soetuseks. Samuti jagatakse pindala toetust rannaniidu taastamise ja hooldamise eest.